Jotono no. Long live, long live. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nwng tini bo party o join khai, joining khlai? Tripura Motha o. Tripura Motha o. Age bo party o tongmani? BJP, BJP o. BJP o. Tangwi nwng BJP ni bana yakarwi Tripura Motha ni bana romna nangkha tini ne? Ang raja no hamjago, Tripura Motha no. Mai thepa. Ni para bro? Rayo o. Rayo o. Acha. Nwng age tamo tamo malangkha mane tamo rok maya tongkha na mane nwng BJP o tongmani? Nini mung? Ani mung Charitro Mohan Jamatia. Kami bro? Kami Rayo para. Rayo o. Tini to Tipra Motha ni kaisa joining program eba jogdan sabha na. Norok bwswk family or jaga bwswk khorok bwswk norok joining khaikha tini? Apatot 16 poribar, 46 voter. 16 poribar, 46 voters. Nwng age bo party o tongmani? Aide BJP. BJP party o. Tangwi nwng BJP ni baklaina nangkha tini ni jora o? Tabok ba je jonogon rok ba je kuno haya chaya hwnkhe YTF bang je jaga phano thango, chubaio tei Bharatiya Janata Party ni o Janajati Morcha rok to khe jaga thangya. Khe bo hai rok no hamjago. Bagwi chwng oro BJP o phai. Tipra Motha phai, sorry. Nwng BJP party o tongphuru bo poro tongmani? Bo to chwng bo kotor rok wngya, chini no jaga o BJP party office rok jaga rok jak. Acha, acha. Khe hambai, tini chwng Rayo Bazar o Tipra Motha ni kaisa joining program khailaikha. Tini o joining program o Chaitro Mohan Jamatia boni netritwe 16 family tei 46 voter tini Tipra Motha o BJP yakarwi joining rok phaikha. Puila o ang borokno kha bai ang hambai yapharo chini bubagrani wngwi tei Tipra Motha party ni wngwi. Chini Tipra Motha o phaiwi chini Tiprasani right, chini odhikar ni bagwi movement khaithani o joining khai phaibaimani bagwi borokno jotono kha kaham yapharo. Chwng jotono sai mankha je bubagrani netritwe je chini Tiprasarokni odhikarno movement khai tongmani nugwi haste gwnangwi sal bwrwngno choyawino BJP wngthwng, CPM wngthwng, Congress wngthwng tei onyaino party tongnairok jotono sai mankha je Tipra Motha bubagrani party simini chini Tipra Mothano, tini Tiprasano phiyok manai hai hwnwi uansugwino jotono chini odhikar aswk je 75 bosor romwi je chini rights maya wngwi tongmani no bubagra bai baksa khlaiwi choba khaiwi chini odhikar nanani bagwi jotono phaikha. Je phainairok borok agi janja party hajakmani no khailai tongmani, phiyaba oro jaga borok nukha je Tiprasani odhikar ni bagwi le borok kunu kok samani se nukya. Jemon village committee, norok jotono sai mano, haste ni bo joto lukurok sai mano, village committee 2016 o last election wngmani tabok jora wngya. Hingke oro chini Tiprasani odhikar maliya, je gram sorkar swnam maya ni bagwi elaka ni hamkrai tang maya. Sorkar o tongtwtwi bo borok aswk chatiyogwi samung khai tongmani je elaka no hamkrai khainai hwnwi. Elaka hamkrai bo khai maya, dopha hamkrai bo kok sawi maya. Hani bagwino jotono tini Rayo kami, Rayo kami ADC village, Rayo ADC village ni wngwi joto oro phainai rokno belai belai khe hambai, borokno phainai salo teibo dophani bagwi samung khainai hwnwi phaimani bagwi. Teibo kwtal phainai rokbo tongo, chwng bai kanai wngwi tongo. Hingke aswk nwng swng jotono hambai. Sir, tini o Rayo hati o, Rayo bazar o je joining program o nini yak romwi eba Tipra Mothani bana romwi bwswk nukhungni khlaikha tei bwswk voter sabo kisa serai serai sakha. Puila o ang mention khaikha, sakha 16 family, 46 voter. 16 poribar. 16 poribar tei 46 voter borok o Rayo ADC village ni kwbangma para ni borok tini Tipra Motha o joining khaikha BJP yakarwi. Sir, 16 poribar ni bisingo bo bo party ni phalai, mane Tipra Motha bana, BJP ni, BJP ni. Sir, phainai bwskang salogo bo bo thairogo norok mohai khe program palai janai? Program tak Diwali paikhe no jaga jaga o nungnai, chini VC wise program, para wise program cholinai, aro jaga kwbangma contact khai tongbai je BJP, CPM, Congress ni yakoi Tipra Motha phainai. Hambai sir. Hambai.